Thâo đĭ. Công an lah. Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơguah anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ ruă ruê jing hrơi tơm brơi, jing lơ 11. Truh 12 anai, hmâo kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi mơi mơdah đĭ tơlơi video. Hăng tơlơi ƀing mơnuih ƀuôn sang tơpơngư tơdih kơ anih Krông Pa hmâo tơlơi ƀuh atâo. Tơlơi atâo, tơlơi mơnuih jing tơlơi hĕ kŏ. Tơlơi rơhung tơlơi. Mơnuih yua jrao kun lu đơi mơ̆ng đưm đă rah hlâo tơlơi jing rơhung. Jing rơhung đai jing rơmông. Mơnuih ƀuh anŭn đai jing rŏ, đai jing prao đa. Tơlơi jing. Tơlơi jing yơh, mơ̆ng lơm lơm mơnuih ƀuh. Samơ̆ tui hăng tơlơi yơh anŭn mơ̆ tui yơh jŏng lĕ anŭn đai arăng ñu ƀu tin. Kơ cộng sản kơ anŭn yơh kơ čeng kơ yơh anŭn yơh ñu čeng ñu. Tui kâo lĕ anai kâo anŭn ñu, kơ sô rĭč ñu. Ñu lĕ anŭn anŭn ƀing dŏ tị nạn anŭn ñu lĕ ƀing ƀlŏr ñu lĕ. Yua blơi mă bruă bui kơ, anŭn blơi mŭ ya kơ, tep mă kơ ñu lĕ. Kâo wiu ñu lĕ, kơ arăng lăng. Pơ ta dŏ pơ Thái ta pă ta blơi kâo wiu, pă ta blơi anŭn kơ lĕ. Tin anŭn, tin anŭn tơlơi pơhing anŭn mơ̆ng plơi pla dih brơi, plơi ñu anai tam ih brơi. Mă ču anai yơh, jing plơi pô plơi phun. Ñu thâo mơ̆ng plơi ñu. Pô hlơi hiam, pô hlơi ƀu hiam. Pô hlơi mơtâo, pô hlơi ƀu hmâo mơtâo. Hlâo dih tui ih ruă ruê ñu hmâo tơlơi đaŏ dêh. Hmâo tơlơi đaŏ, samơ̆ truh ră anai kơ anai Yuan anŭn ngă sat hĭ kơ. Ƀu brơi kơmpŭ kơ Ơi Adai ôh, lŏm ta kơ tơlơi kiă kriê jing tơdu yơh, tơlơi đaŏ. Tơdu, tơdu anai yơh jing mơ̆ hĭ. Tơlơi yang sat anai mơ̆ tơdang. Anŭn anai tui ih mĭn lĕ kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh kơ tơlơi ñu lĕ anŭn ta ngă mă ƀôdah rup ta hia tep mă ñu lĕ hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ. Ih kiăng lĕ kơ lĕ ñu. Kơ sa rik, sa rik lĕ anŭn. Kơ sa rik lĕ. Kơ sa rik rơhung kơ lĕ anŭn. Rơhung ñu. Rơhung kơ lĕ anŭn. Anai kơ lĕ yơh anŭn. Mơ̆ng kơ anŭn lĕ pơmŭt anŭn. Anai kơ jing puai pơlam yơh anŭn kơ čang kơ găm hĭ. Djăp kơ bruă kơ dŏ tui cộng sản kơ. Dŏ tui cộng sản kơ. Anai ră lĕ mă asâo, ană kơ asâo. Mơbuh phĭ, tơkeng hrăm phĭ mơ̆. Lĕ hrăm dŏ tui kơ kơnuk kơna. Ƀing yang sat kơ hrup yơh anŭn kơ. Pơ ană plơi pla ƀôn sang đaŏ Ơi Adai ngă hiam, ngă tơpă anŭn, pơjing anŭn. Lĕ chống đối ñu lĕ, phá rối an ninh ñu lĕ, chia rẽ đoàn kết ñu lĕ, chống nhà nước ñu lĕ. Arăng đaŏ Ơi Adai pin tơm mơ̆ phao lĕ, tơm mơ̆ kơnong lĕ, tui lĕ chia rẽ lĕ. Yua arăng anai chia rẽ ƀuh mơ̆ arăng anai pơrông pơ xã, pơrông pơ huyện. Ñu hơi anai duah kơ tơl sang, tui duah ta kơ tơl sang. Mơi ta kơ. Anŭn lĕ. Ngă ƀai ngă lĕ. Anai tơlơi anai pơhing anai, ƀiă mơ̆ng ta ƀuh, ƀu ta thâo mơ̆ lĕ, thâo yua tep mă, yua ngă, yua lĕ anŭn. Tơlơi anai kơ mơ̆ng ƀôn lan dih. Kơ anai đôč ñuăl ƀing kơ tlâo čô. Lĕ anŭn kơ ƀuh tơlơi truh, tơlơi kơ anŭn anŭn jing kơ ƀai ruă kơ ka ƀu suaih ƀuh. Lĕ anai ƀôn sang kơ ƀu ƀơ̆ng trem gơnam kơ anŭn lĕ, ƀơ̆ng bia ƀơ̆ng rơmô kơ lĕ, jing ƀôn sang kơ čŏp kơ mă rai. Anŭn kơ tơdah rai. Tơdah ñu hơi mă ƀôn sang, ƀôn sang kơ rai ăt ƀuh mơ̆n ñu, ƀuh mơ̆n. Ƀôn sang hrup ăt yơh anai mơ̆. Tơdah lĕ ñu anai mơi ƀôn sang, hrup ƀôn sang čŏp rai ăt ƀuh hrup yơh anai mơ̆. Lĕ ñu čang nao lĕ. Arăng ƀuh abih yơh. Anai kâo lĕ mơ̆ng đưm đă rah hlâo kâo dŏ pơ Việt Nam dŏ kâo ƀuh ñu ngă. Samơ̆ mơ̆ tơdah đĭ anai thâo krăl. Tơ kâo rai pơ anai anai. Kâo ƀuh abih yơh, tơdah ñu ngă kơ ƀôn sang. Ñu mă ƀôn sang, tơdah ñu thu tơdah ƀôn sang kâo ƀuh abih. Kâo thâo abih, hrup yơh anai anai. Lĕ ñu čang nao lĕ. Anai thâo lĕ, thâo tep mă dơ̆ng lĕ. Ƀuh yơh, ñu ngă kơ plơi pla ƀôn sang ta. Hmâo biă ñu lĕ ƀlŏr, hmâo ƀlŏr ñu lĕ biă, tơl cộng sản tơ jing. Tui ñu bình luận ih anai, ñu lĕ anai, anŭn Nguyễn Thị Thanh Nhanh, Thanh Nhân. Anŭn ñu lĕ yŏng ra anŭn kon ma ñu yua vượt biên sang Campuchia ñu lĕ, anŭn ñu lĕ ih. Ñu atâo ih ñu lĕ, ñu vượt biên pơ adih, anŭn ñu kơ ih anai. Lĕ, anai lah, Nguyễn Thị anai, Yuan anai. Yuan ta ƀuh anŭn. Anai, ñu lĕ kơ anai. Ñu lĕ ñu kơ ih anai. Trên mạng nhiều người ta, người anai tơ kơ ma Bác Hồ kơ lah. Ma lai Bác Hồ lah. Ñu pơai ngă ang anŭn. Pin kâo tơm nao mă lŏn ñu lĕ. Kâo tơm tơpă mă lŏn ñu, ñu dŏ lŏn ala kâo kơ. Ñu pơdjai met wa khŏm tuan kâo kơ. Krư̆ met wa jing tui ƀôn lan ƀôn sang kâo. Ƀuh ƀen anai, kâo rai anai kâo kwưh kâo čang kơ ñu đuaĭ wĭt ƀơi lŏn ala dih lah. Tơlơi anŭn kâo kwưh kâo đuaĭ rai. Kâo brơi dŏ lŏn ala kâo dih, ƀu dưi brơi dŏ pơk sang kâo dih. Ƀu dưi dŏ ôh wai lăng lŏn ala kâo dih. Lŏn ala ta ta wai lăng, pơk sang ta ta dŏ. Lŏn ala ñu wĭt miền Bắc dih. Miền Bắc lạc đường dih. Lŏn dŏ lŏn ala, lŏn hmai djuh ta. Lŏn mĕ ma dơr la, ma dơr sŏk kơ ta. Tơkeng rai kơ ta. Lŏn ala ta, ƀiă lŏn ala Bác Hồ, lŏn ala Yuan Việt Nam anŭn. Anai ñu lĕ lŏn nhà nước, pin nhà nước pin lŏn. Anŭn yơh. Pin nhà nước plah phŭn keo, ñu črăp tơ anŭn. Thâo hmâo ôh. Pin Bác Hồ anai, anai pin ƀu pơtao tơlôt anai, ƀu pơtao kơ anai anai. Lŏn kơ tơnai anai. Ñu thâo mơ̆n anai lĕ. Ñu thâo mơ̆n lĕ. Thâo hmâo ôh, ƀlŏr, Yuan ƀlŏr lah. Kâo pơtih ñu lĕ Yuan, kâo ƀuh abih laih kră Yuan ngă. Cộng sản anai một đảng là một nẻo. Pơ ta anai kơ pah pai, ta anai ƀu tin, pơ ƀing ană ƀôn sang ta lĕ ƀing rŏ đại học, đa lớp 12, đa bằng cấp, ngă sĩ tiến sĩ, ta rŏ wĭt tiến sĩ cộng sản hŏ. Tui ƀu mă kơ Yuan hiư̆m pă ñu srăng, jing srơi tơi tui. Anŭn kơ hrăm đuaĭ tui kơ prăk Yuan anŭn kơ đuaĭ tui anŭn. Kơ hrăm hơdră mă tui tơlơi tơ̆ tơ kơ ƀuh Yuan nao anai. Tui yơh kâo anai. Mơ̆ng kơ Yuan nao kâo tơmâo tơlơi hrăm anai, kiăng kâo mơ̆ tui Yuan lĕ. Kiăng kâo mơ̆ Yuan. Yuan nao mơ̆n phă kem tao pơjing met wa, mă lŏn ala ta, phă prai ƀing đaŏ ta, rai abih đa đuaĭ čar Mi, đa čar Prang, đa čar Thái, đa Kampuchia. Ta dŏ Kampuchia, đa teo mă ta ƀu Kampuchia mơ̆n. Dŏ pơ Thái anŭn teo mă ƀu čar Thái anŭn pơčôt pơčao anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ Yuan lĕ, pơčôt pơčao. Anŭn tơlơi ñu huĭ ñu pơčôt pơčao. Ñu čang teo mă ta. Ñu ngă soh hĭ lĕ. Čang mă hĭ ta kơ anŭn kơ, pơgŏm hĭ abih. Samơ̆ abih bang lŏn ala arăng thâo abih laih. Hơdră Yuan ngă kơ ană pơtăm anai ƀôn sang. Kơ hrup mă sĕ lơhung anai tơ kơ. Anŭn yơh. Lơhung atâo anai mă kơ lĕ. Yơh, yơh. Măt anai hyu ƀơ̆ng ană ƀôn sang. Ƀôn sang kơ lĕ tlih čoh bruă ngă mă kơ mâo prăk mâo mơdê kơtar mâo blơi mă mơdê đĭ. Ñu hơi anŭn đu mông anŭn kŏp tơ lian. Anai hrup lơhung anŭn tơ. Anŭn ƀơ̆ng ƀôn sang, anŭn ƀơ̆ng hrip ƀơ̆ng anŭn treh ană ƀôn sang. Anai kơ rông lơhung anai, lơhung ƀing kơ hơi anŭn. Gŏp ñu lĕ či. Gŏp ñu hơi anŭn. Anŭn kơ anai mă sơn ñu lĕ či iâu ih mơ̆n ñu lĕ, yua dah ih, pô ih thâo, pô sang anai, plơi anai lĕ. Ñu lĕ, yua dah ñu hmâo ană dra lum hă, ñu tơ số điện thoại. Ñu či kết bạn tơ ñu lĕ, dŏ ană ih tăm ih, dŏ ană pô lĕ tơi kŏ anai či kơ. Tơi kŏ, anŭn kơ ñu dah mă mâo prăk ngă ček ñu lĕ. Mâo prăk lu kiăng mă bruă ta mă sơn anŭn. Hiư̆m pă ta ih mĭn anŭn, ai ñu tăng plơi ta anŭn, hơnai thâo arăng hmâo Facebook ană biă ñu ih. Ană ƀôn sang ta kơ hmâo mơ̆n. Hmâo mơ̆n. Hmâo mơ̆n, ană Facebook. Samơ̆ ta pơthâo Facebook ñu anai hă. Lah. Tơlơi anŭn. Ñu lĕ anŭn, atâo anŭn wơ̆t ƀen anŭn ñu lĕ. Kâo wơ̆t ƀen, kâo lĕ ƀu hmâo Ơi Adai, kâo mơnuih ƀu tơpă sĭt, Ơi Adai ƀu dưi mơtlaih kâo. Anŭn yơh. Mơ̆ng tơngan ñu ƀu mă kâo lĕ. Khuă lĕ. Tơpă sĭt, ñu khuă prăk mă kâo dưm hrăp ar kơ mă abih. Samơ̆ ơi lĕ kâo lĕ kâo ngă soh, kâo ngă ƀu djơ̆ lĕ Ơi Adai ƀu mơtlaih kâo mơ̆ng tơngan ñu. Jing ñu hơi dơ̆ng biă rai. Ƀuh yơh. Tơlơi kâo, či lĕ kâo kiăng tui anai, ñu brơi đuaĭ jing. Ñu brơi đuaĭ kâo. Ñu hơi pơđuaĭ kâo. Ƀai anŭn. Đĭ dêh mơ̆ng krong pa dêh. Mơ̆ng Yuan pa dih. Yuan pa. Ñu mă mơ̆ng Yuan pa dih anŭn. Ñu mă anŭn. Biă truh čô xe dua boh teng leh. Ñu hơi anŭn. Đe ăt leh hă. Yuan pa hă. Qua Phú Thiện leh hă. Čô xe dih hă. Jing tlâo boh teng leh ñu điều tra hră ngă hrăm ar abih leh. Tơ anŭn, tơ Yuan pa anŭn kâo hmâo kĭ. Čô xe kâo ƀu hmâo kĭ ôh. Tơm ñu plư kâo dơ̆ng ñu lĕ čŏk kông lăm tŏ ñu lĕ. Anai ñu lĕ kâo lĕ kâo ƀu thâo krăl pô anai pơdih pơdih ôh, ñu lĕ mơ̆ čang mă pô anai. Mơ̆ kơ čơi ôh, ŏng kơ trả lời. Tơlơi anŭn ñu lĕ ñu plư. Ñu čang mă pô ƀe lian, kâo lĕ kâo ƀu thâo pô anai pơdih pơdih ôh. Dua tlâo dơ̆ng kâo pô tơlơi anai tơlơi adih dơ̆ng kâo ƀu thâo. Ñu lĕ mơ̆ čơi anai ŏng. Ñu čơi rai. Kâo či kơdŏ đuaĭ mơ̆ng Sài Gòn dih leh, kâo či kơdŏ đuaĭ. Samơ̆ Ơi Adai ka brơi ôh. Ơi Adai brơi. Čă đuaĭ mơ̆n ƀu tlaih ôh. Ƀu tlaih ôh. Sa hơdră Ơi Adai mơ̆n lĕ. Hơdră Ơi Adai mơ̆n mơ̆. Yua kơ ƀuh lu lĕ kơ tơlơi tlih tlian ta, tơlơi ruă tơnap ta. Anŭn yơh. Tơlơi ta ƀlŏr pơ anăp Ơi Adai ngă anŭn ƀơi lŏn ala dih anŭn. Ñu hơi kông thâo mơ̆. Anŭn yơh. Tơlơi kâo ngă soh ngă sat ƀơi lŏn ala dih. Ñu čang ñu mă kâo kơ ƀu brơi kâo đaŏ ƀơi yơh. Anŭn yơh. Brơi kâo đaŏ ƀơi yơh. Anŭn ñu ngă kâo. Yơh yơh. Samơ̆ kâo yua kâo ƀăng anih nao dŏ lĕ kâo thâo kơnang kơ Ơi Adai kâo pô. Anŭn kâo jing tơlơi, ñu mơ̆ mă kâo jing tơlơi Ơi Adai mơ̆ hơdră lian, Ơi Adai mơ̆ kra. Tơlơi anŭn, anai tơlơi ñu mơ̆ djik anai ñu lĕ yua kơ đuaĭ wơ̆t ƀiă. Anai brơi tin ča čat ñu lĕ. Ñu lĕ tin ča čat. Tin anai ƀiă mơ̆ng mơi. Ƀiă ta ngă ta mă mơ̆ng plơi, mơ̆ng ñu mơ̆ng lĕ mơ̆ ta hiăp anai yơh. Mơ̆ng plơi mơ̆, mơ̆ mă. Mơ̆ng ƀôn sang mơ̆ng ñu hơi dih mơ̆. Tơ ñu dŏ ƀơi dih ñu mă lŏn ala ta, ta ƀuh mơ̆ng ñu hơi dih mơ̆. Ñu mă krư̆ ƀôn sang ta djai krač ƀing mă tơng, ƀing sa rŭk anŭn ƀuh abih ta thâo abih mơ̆. Pơdjai ơi kâo anŏ sa rơ̆k kla anŭn ƀuh abih mơ̆, mơ̆ng ñu hơi soh. Ñu hơi soh ngă. Tơ kâo đuaĭ, tơ kâo đuaĭ pơ anai anŭn. Ƀing ñu mơ̆ yua mơ̆ng ñu hơi kâo thâo đuaĭ. Lĕ ƀu mơ̆ mơ̆ng ñu hơi ngă anai kâo thâo krăl ƀơi Thái, ƀu thâo krăl Campuchia. Yơh yơh. Tơlơi anŭn. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh leh kơ tơlơi tơdeh anŭn ruă ruê, abih bang bruă yom ƀing ñu sar đôč. Tơlơi hmâo rup, ƀôdah tơlơi ngă sat anai atâo mơsơ̆k. Tơlơi gah đe lĕ atâo mơsơ̆k, tơlơi mă gah črê lĕ atâo lĕ rơhung. Biă mă anŭn tin tơlơi rơhung atâo ta ƀu kiăng lĕ đĭ ôh. Hăng ană ƀôn sang ta. Samơ̆ tơlơi anai lĕ mă mơ̆ng ană ƀôn sang đưm đă anŭn ƀu hlâo ƀu hmâo ôh. Plơi anŭn, gơ̆ đaŏ Ơi Adai. Kơtang yơh. Yang sat dưi mŭt găm ôh. Yua hơget lĕ anai lĕ, tơ yang sat mŭt kơ lĕ dŏng ta tloh akŏ kơ lĕ, yua kiaŏ phŭ djăp mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai jing cộng sản ta mơ̆ đặt mưu ƀu brơi đaŏ Ơi Adai ôh. Kiăng ngă tơ anŭn kah, kiăng pơdjai tơ ană ƀôn sang ta. Ñu ngă anai. Rơhung cộng sản anai. Yua tơlơi kơ ană ƀôn sang čơrê bê ta yua yơl, yua đuaĭ yua mơ̆ng čroh noh. Yua mŭt plơi pla, yua ƀơ̆ng apui mơnŭ arăng ih. Yua phŭ ană ƀôn sang. Pơhuĭ yơh ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta dơ̆ng gơ̆. Dŏ tơlơi đaŏ ta, dŏ tơlơi čơlap dơ̆ng gơ̆, mơčah dơ̆ng. Anŭn yơh. Anai gơ̆ ta lơdu kơƀah ƀai ƀing lĕ ană plơi pla ƀôn sang. Plĕ lăn hông tơ kơ teo gah drơi jan lơ̆ dih dơ̆ng. Tơlơi ñu ngă. Ƀai anai ñu pŏk čeng tơdĕt tiar čeng kơ tui ñu soh. Anŭn yơh. Tia gơ̆ lơ tia gơ̆ djai hrup jing hông anŭn lah. Anŭn mơ̆n. Ơi Adai ƀu lui ôh. Abih bang ƀing ƀrưh. Heh, kơ ană tơčô Ơi Adai. Leh wơ̆t yang sat, tơ yang sat čang tluh anŭn, ană mơnuih, ƀing kơtư̆ juă anŭn, Ơi Adai, tơdah hrơi Ơi Adai săm krah hrup ƀing anŭn. Anŭn yang sat anŭn tluh anai mơ̆n. Tơ yang sat tluh anai, yang ñu sĭt djai lah. Ană mơnuih ƀing cộng sản ăt kơkai mơ̆n. Anŭn yơh. Leh tơ Ơi Adai čang phat kơđi mơ̆n, ƀing dơ̆ng ƀơi lŏn ala anai. Yua lĕ sa čô ta. Ta lĕ ñu mơnuih teo mă teo čăm ƀing ñu lĕ ta mơnuih mâo tơlơi soh leh. Ơi Adai gơ̆ thâo, Ơi Adai gơ̆ ƀuh. Tơm pô ñu hơi lĕ mơnuih tơpă mơnuih hiam lĕ. Tia mơ̆ng anŭn Ơi Adai phat kơđi ñu, ñu čăp ƀuh. Tơlơi anŭn mơ̆n kơ ƀuh duah kơ abih bang met wa khua mơduôn ƀing gơ̆ kơ hnâo. Lăng wĕ. Ƀing drŏng sah, ƀing tông tao. Phat kơđi ƀing Yuan klin. Anŏ plah mă lŏn hmai djuh kơtư̆ juă ană plơi pla ƀôn sang mơi. Krư̆ kơđăl ƀing tơm pluh čô, tơm pluh čô hĭ anai tŭk ƀơi sang krư̆. Mơi kơ ƀuh kâo anai mơi čang mơi kơyŭ, kâo kơyŭ, abih kơ thâo.